Imo Jesu Kiamuzi wa Jesu Yena Kundirela Selimu Zibela. Hallelujah. Ndizo ni mahawako mliwa, maforako utaiwa, huko choliwa, peti Yesu ritoba namba 10. Sinana muthimu nalirindi, baritoba namba 10 Yesu. Huko liwa chibinga ndira zote, peti rikotota mokoti na bomme, banemari Yesu, ritoba namba 10. Muthimu wa patabe. Gauri Hamani oba ana chikwekwe cha ubora ya marurokai na bote bayuda. Oita chikwekwe. Vikosi ya shano kesarejiani Hamani noba ene na mbele. Zilala mtimu ngavere ndiwe. Ule sisi wamechora bono sibafashe bawale basi. Nando dero babu zauri. Sinala wande lone linoko hamari wazi. Mutsorani habo shakalaka. Wane bakona bula bakuthuka. Kethi basita ngawo nambatela khaye. Rikotota bakhetho bana batori Yesu. Hule watsula hone ritotsula. Sine watomba ritoti. Ritomane potsini na ikwe. Ritoita senezo sine wakotota richi.